eñjake juon men eṃṃan. Eoktak ñan turin mej. Ij eñjake pein kōjeraaṃṃan eo aṃ. O, ilo jutak ioon dekein iọkwe eo aṃ. Eñjake juon men eṃṃan. Eoktak ñan turin mej. Ij eñjake pein kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ilo jutak ioon dekein iọkwe eo aṃ. Juon ippān. Ij eñjake juon men eṃṃan. Eoktak ñan turin mej. Ij eñjake pein kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ilo jutak ioon dekein iọkwe eo aṃ. Ij eñjake juon men eṃṃan. Eoktak ñan turin mej. Ij eñjake pein kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ilo jutak ioon dekein iọkwe eo aṃ. Kwōn kōtḷọk bwe lañ ko reḷḷap ren buñ iṃaan. Kōtḷọk bwe wōt mijel en bar aolepen būruō. Inaaj im jelṃae aolep problem ko. O, ilo jutak ioon dekein iọkwe eo aṃ. O, kwōn kōtḷọk bwe lañ ko reḷḷap ren buñ iṃaan. Kōtḷọk bwe wōt mijel en bar aolepen būruō. Inaaj pād wōt im jelṃae aolep problem ko. Ilo jutak ioon dekein iọkwe eo aṃ. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jino iien kabuñ in ad. Āinwōt ke eṃōj an mootḷọk jān awa. Eḷap iien an baaṃle in kōṃṃane program aer ilo rainin. Ñe jemaroñ jouj im jutak ippān doon im jen wōnṃaanḷọk wōt im jar im kōpeḷḷọk iien kabuñ in ad. Iṃaan mejaṃ Anij ḷọk Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Irooj, ṃokta jān am itok ñan iien kabuñ in, Irooj, kōm kōṇaan aje wōj ṃoktata mour kein am. Bwe Irooj kwōn bar kakāāl mour kein am āinwōt juon raan ekāāl. Kwōj bar katōk ioom kaalikkar aṃ iọkwe kōm, Irooj. Irooj, ij aje wōj iien kabuñ in bwe en juon iien eo enaaj bwiin mālu iṃaan mejaṃ. En lutōk kōjeraaṃṃan eo aṃ jān tūroon eo aṃ, Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin bwe kōm bar rujḷọk im lo aiboojoj kein aṃ eḷtan peim, Anij. Ij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin, Irooj. Aje wōj iien kabuñ in, Irooj, bwe en juon iien eo eṃṃan. Aje wōj kōm otemjej ro rej ruṃwij tok wōt ilo iaḷ ko aer, Irooj. Kwōn bar āinwōt kōjeraaṃṃan er. Ṃool, Irooj. Wōnṃaanḷọk wōt, music. Eṃṃan, wōnṃaanḷọk wōt. Tōl kōj ilo jet al in kabuñ. Jen wūjlepḷọk mour ko ad ñan Irooj. Jen kōnono ñan e. Kaṃṃoolol e kōn men in jeraaṃṃan kein ej kōjeraaṃṃan kōj iien otemjej. Mour kein ad eḷaptata. Kōm ar itok ñan iṃwiin, bwe ilọk ilo tōllọk in bōk nōbar. Ej tōllọk in bōk utiej im aiboojoj jān armej ro an. Jen kōnono ñan e. Kaṃṃoolol eok Irooj ilo jibboñ. Hallelujah, Irooj, koṃṃool. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñin rainin? Ej jar kōn juon raan eṃṃan, eaiboojoj. Ej bar kōtōkaaḷ iood im kaalikkar an iọkwe armej ro an. Im jelukkuun ṃōṇōṇō jibboñin rainin. Ekwe ṃokta jān an naaj itok ñan ad nōbar, ikōṇaan riiti tok jejjo eoon jān Baibōḷ bok eo an Naan ko Rekwōjarjar. Ilo 100 Jaam, 1 ñan 5 eoon. Ej ba, ri laḷ otemjej, koṃwin al ñan Irooj kōn lañlōñ. Koṃwin kabuñ ñan Irooj ilo ṃōṇōṇō im itok iṃaan mejān kōn al in lañlōñ. Koṃwin jab meḷọkḷọk bwe Irooj ej Anij. E kōṃanṃan kōj im kōj an. Kōj jej ro doon im jej āinwōt bwijin jiip ko an. Amen. Koṃwin deḷọñ lowaan tempel eo an kōn kaṃṃoolol. Koṃwin deḷọñ ñan jikin kwōjarjar eo an kōn nōbar. Koṃwin kaṃṃoolol e im nōbar e. Irooj eṃṃan, an iọkwe ej ñan indeeo. Im an ṃool ej pād iien otemjej. Amen. Kaṃṃoolol Irooj ilo jibboñin rainin. Ej ba koṃwin deḷọñ ilowaan jikin kwōjarjar eo an kōn kaṃṃoolol. Im koṃwin lañlōñ. Kaṃṃoolol Irooj. Wōnṃaanḷọk wōt music. Jouj im tōl kōj. kabuñbuñ ñan Irooj. Ej tōllọk in bōk utiej im nōbar. Jete ej ṃōṇōṇō wōt ilo jibboñōn in rainin en ba amen. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ekwe koṃ maroñ jouj im jijet. Ekwe jen itok ñan men in aikuj ko ad ilo jibboñōn in rainin. Im ñe kwe eo juon im ewōr aṃ men in aikuj, jouj im kwaḷọk ilo juon kakōḷḷe. Jen leḷọk ñan tūroon an Irooj. Inaaj kōnono tok ñan kōj jān 2 Korint 9 jebta im 8 eoon. Ej ba, im Anij emaroñ lewōj ñan koṃ eḷap jān ami aikuj, bwe iien otemjej en wōr ippemi men otemjej koṃij aikuji, im barāinwōt ekkāke ñan jabdewōt jerbal ko reṃṃan. Amen. Eḷap ad kaṃṃoolol Irooj ilo jibboñōn in rainin. Ijeḷā kōj armej elōñ ad aikuj iien otemjej. Eṃṃan eo in kōnke Anij eṃweiie. Ej kake ñan kōj iien otemjej. Imaroñ ke kūrtok brother Kaṃṃoolol, jouj im itok im jar kōn aolep men in aikuj. Meñe raar jab waḷọk, ak Irooj emeḷeḷe. Jen kōnono ñan e im kwaḷọk ñan e men in aikuj ko ad. Bwe eṃōj an jeḷā, ej ba ṃokta jān aṃ kar ba eṃōj an jeḷā men in aikuj eo aṃ. Ak men eo in jen kajjitōk bwe Anij en kake. Im jen tōmak bwe tōmak wōt enaaj kōṃakūt Anij jān tūroon eo an im kake ñan kōj men in aikuj ko ad. Eḷaññe ejjeḷọk tōmak, im ejjeḷọk, jej waan. Im ñe jej itok ñan e, jen itok ilo tōmak ke eṃōj an kake ñan kōj. Ṃaḷọk wōt. Hallelujah, Lord Jesus. Lord, we say thank you for you done. Lord, we surrender all of our problems and struggle to you, Lord Jesus. Lord, you are our giver, our provider, Lord Jesus. You are our healer, Lord Jesus. You are a miracle worker, Lord God. Lord Jesus, Lord, we give it all to you, Lord Jesus. All the things that we're going through, Lord God, Lord, we need your help, Lord Jesus. Lord, also we need your spirit every single day in our life, Lord God. Lord, we need you. Lord, we want you in our life, Lord God. Lead us in the way you want us, Lord Jesus. Lord, I pray for those who are sick and illness, spiritually, mentally, and physically, Lord Jesus. Lord, I pray for those who are in needs, Lord God. Lord, I'd ask you to pray for every single of us tonight, Lord Jesus, here in this place, Lord God. Lord, I pray for everyone that in deeply needs, Lord Jesus, and what in their heart, Lord Jesus. Lord, we say thank you for your love and grace and your forgiving and patient and love. In the name of Jesus we pray. Amen. Thank you, kaṃṃoolol. Amen. Ewōr jet ej tōmak ke eṃōj an Irooj uwaak men in aikuj eo an, en leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ekwe ñe imaroñ bar kile ñan music, bar letok juon al im jen bōk ṃaantak aolep men in joortak ko ad ñan ijin ṃaan. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn aolep men in joortak kein. Iṃaan mejaṃ Anij ḷọk, Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Irooj, kōmij bōktok men in joortak ko am ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Irooj, kwōn kōjeraaṃṃan e pā ko renaaj likūti barāinwōt ko rej jab maroñ, Irooj. Kake ilo jabdewōt wāween. Ij jar ilo etaṃ Nejiṃ Jisōs im ba koṃṃool wōt. Amen. Ṃaanḷọk wōt, o. Choir, joḷọk bōd. Testing. Iọkwe. Anij eṃṃan iien otemjej. Title in ale an CA rein ilo Sunday in ej Leḷọk Aiboojoj. Maroñ ke bar leḷọk kabbokbok ñan CRA nejid. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Eñin ej jar eo ad iien otemjej bwe Irooj en bōktok elōñ ri-ṃadder ro im rej luuji waan mour ko aer. Okay. Ṃokta jān an ej leḷọk ñan naan eo ad ilo, naan eo ilo jibboñin rainin. Imaroñ ke bar kajjitōk ippād wōj juon alen, jouj im jutak ippān doon ilo ad karuwainene naan eo kijed im nimed ilo jibboñin rainin. Imaroñ kajjitōk ippān music bwe en wōnṃaanḷọk wōt im letok juon al. Koṃṃool. Ej juon Anij ekajoor. Ej juon Anij ekajoor. Ej jorrāān rej kautiej e, lañ im laḷ ren nebar e. Ej juon Anij ekajoor. Ej juon Anij ekajoor. Ej juon Anij ekajoor. Ej jorrāān rej kautiej e, lañ im laḷ ren nebar e. Ej juon Anij ekajoor. Ej juon Anij ekajoor. Hallelujah. Ej juon Anij ekajoor. Ej jorrāān rej kautiej e, lañ im laḷ ren nebar e. Ej juon Anij ekajoor. Ej juon Anij ekajoor. Ej juon Anij ekajoor. Ej jorrāān rej kautiej e, lañ im laḷ ren nebar e. Joḷọk. Ej juon Anij ekajoor. Jete ekar itok ñan iṃaan mejān Irooj ilo ṃōṇōṇō? Anij ejjab mej, jete ej errā? Ej ba Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Kwōjeḷā ñe jej itok ñan Irooj, jej jab itok im kilen būroṃōj, mijak. Kōnke Anij in ad ke ej katemene juon quality jān kwe. Jete ej errā? Anij ejjab juon Anij in kajjidede. Ejjab juon Anij eo jej itok im kalimjek āinwōt juon Anij eñak kōn ta eo epād ippād. Anij ej lo būruōṃ, ejeḷā ta eo kwōj iioone rainin. Jete ej errā? Im etke jej jab leḷọk ijo eṃṃantata ñan Irooj? Music. Kwōjeḷā Anij ke ej katemene men eo eṃṃantata jān kōj. Jej jab itok im kilen mijak, kilen āliklik iṃōn Irooj, iṃōn kabuñ. Jete ej errā? Jen leḷọk ijo eṃṃantata. Kwōjeḷā Jetōb ke ewōr an kōḷmānḷọkjeṇ, ewōr eñjake ko ippān. Ejeḷā kōn būruōd, ñe jej jab pojak in itok ñan e, eban itok ñan kōj. Koṃ kōṇaan ke bwe jea kaṇe ren nōbar Irooj? Jej aikuj itok ñan Irooj kōn quality. Anij ejjab aikuj men ko rejorrāān. Jab kōṇaan kōjerbal ānbwin eo ejjab pojak ñan e. Kab eo aō Irooj ij lewōj ñan eok. Music, wōnṃaanḷọk wōt. Jej aikuj jeḷā itok ñan Irooj raan otemjej. Jej aikuj jeḷā wōn eo jej kabuñ ñan e. Ñe koñak ikōṇaan jiroñ eok, Jetōb Kwōjarjar ekōṇaan kobrak būruōṃ. Jej aikuj in jeḷā peḷḷọk ñan Irooj. Jen jab ṃōkaj, kōnke ewōr juon men jej kōṃṃane. Anij in iien ej ba ña iar kōṃṃan iien im aō iien. Ñe jekōṇaan leḷọk men ko reṃṃan ñan ro nejid im ro jej iọkwe er, etke jeban leḷọk men eo eṃṃantata ñan Irooj? Jenaaj itok im empty im bar jepḷaak, eñin ke kōṇaan eo aṃ? Kwōjjab kōṇaan itok ñan ijin im rọọl kōn ejjeḷọk. Kwōkōṇaan rọọl kōn juon Jetōb kwōj obrak kake. Kab eo aō Irooj. Jen kotak ainikieer ñan Irooj. Leḷọk ijo eṃṃantata. Ṃokta jān ad roñjake naan eo an. Ij kotak ñan eok. Aō ej maro kōn kwe Irooj. Ij maro itok im kobrak ṃae iien ij iepḷọk kōn kwe. Ṃae iien ij obrak im jiepḷọk. Wōn ba kobrak kab eo aō Irooj. Kab eo aō eobrak kōn Jetōb eo aṃ. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Kab eo aō Irooj. Kab eo aō Irooj. Kwōn kobrak kōm Irooj. Kōmij jab kōṇaan rọọl kōn ejjeḷọk. Ij kotak ñan eok. Aō ej maro kōn kwe. Aō ej maro itok im kobrak eok. Hallelujah, jen leḷọk ijo eṃṃantata ñan e. Iien ij obrak im jiepḷọk. Kab eo aṃ Irooj kwōn kobrake. Kab eo aṃ eobrak kōj. Kobrake Irooj, kobrake. Eṃṃan ijin, ṃae iien, ṃae iien, music. O, ṃae iien in obrak, in obrak im jiepḷọk. Kobrak kōm Irooj, kobrak kōm. Kobrak būruōm. Kōm ar itok ñan iwin kōn kwe, kōn kwe. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, ṃae iien. Irooj kwōn itok ñan kōm. O, Jetōb Kwōjarjar kwōj oṃ kōn kōm. Hallelujah, hallelujah. Come on, church. Kotak ainikieṃ ñan e. Hallelujah, hallelujah. Ñan kwe Jisōs. Ijaje kwaar itōn ta, ak ijeḷā ke jej nōbar Irooj. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Jāllu ñan ṃaan, kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan būruōm Irooj, kōjeraaṃṃan būruōm, kōjeraaṃṃan būruōm Irooj. Koutiej. Koutiej jān kōḷmānḷọkjeṇ. Eṃṃan ijin, kōnke Irooj kwōj pād ijo, eutiej tata. Hallelujah. Otemjej, ij tōpḷatak e jān lōñ ñan ṃaan. O, ij tōpḷatak e ioṃ. Ij tōpḷatak e ioṃ. Aet Irooj. Irooj, o, ij tōpḷatak e ioṃ. Ij tōpḷatak e ioṃ. Ij tōpḷatak e ioṃ. Irooj koṃṃool. Kwōj oñ kōn kōm Irooj. Pād ippām Irooj ṃokta jān am roñjake naan eo aṃ. Ededeḷọk am kapit naan eo. Karijeraṃ ej aikuji mālōtlōt an Jetōb bwe en kōnono iuṃwin tōl im kapit an Jetōb Kwōjarjar. En jab kōnono kōn jeḷāḷọkjeṇ an armej bwe ejjeḷọk. Ej āinwōt juon tool kwōn kōjerbale. Rein ij jar ilo etan Jisōs. Kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Oktak wōj ñan armej eo ituruṃ, ba good morning. Ṃōṇōṇō in lo eok im eṃṃan Irooj. Ilowaan music, wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo 348 nōṃba. Kwōn maroñ jouj im jijet. Jouj im kannitok jea ko iṃaan. Likūt aolep jea kaṇe likūt ñan ro rej ruṃwij wōt. Jibboñōn in ña iban bōk eḷap iien. Kōnke kōjeañ eṃōj adeañ bōk awa ko an. Ñe kōjeañ bar joḷọk eḷap iien, kōjeañ bōk awa kein an leddik in ej kakobaik kōjeañ. Āinwōt amieañ meḷeḷe, ṃwiin eṃōj kōḷḷāiki ñan awa. Im jeban bōk eḷap iien. Kōnke kōjeañ ar kọkkure iien. Jete ej errā? Jete ej errā? Anij in iien. Amen. Ñe Anij in iien, jej aikuj ṃōkaj ñan iien. 348 ilo bok in an ṇe, al ilo Jetōb im ilo loḷātāt. Al in aolep iien ña ij al kake, būruō ej ṃōṇōṇō. Kōnke juon iaan raan kein jenaaj jeban pād ijin. Jenaaj etal ippān Irooj. Al in ilo bok in al in, eñin al eo eṃṃan ippa. Kōnke ña ij kōnono ñan soul eo aō im ba, ñāāt inaaj lo aō Ri Lọmọọr? Ñāāt inaaj maroñ jelṃae? Juon ri mālōtlōt ej ba ñe Jisōs enaaj itok, jen jab āliklik in kalimjek mejān. Amen. Jen al kōn al in kōḷmānḷọkjeṇ kōn mour in jej pād ie. Ñe Jisōs enaaj itok, ia eo kwōnaaj pād ie? Kajjitōk in kajjitōk in. Ñe Jisōs ej itok, ilo iien eo ekar ba ej itok, ia eo indeeo aō enaaj jeṃḷọk ie? Im ri kōn al in ba, ñāāt inaaj lo aō Ri Lọmọọr? Ekwe juon ri kōlaan ej ba, soon or very soon, we are going to see the King. Amen. Juon iien, kōjeañ naaj lo Ri-lọmọọr in. Tikōn, wōnṃaanḷọk wōt. Music. Hallelujah. Elukkuun eṃṃan al in. Kwōmaroñ piano kein ñe eṃṃan. Inaaj lo e kōn ṃōṇōṇō. Ṃōṇōṇō, Jisōs Kraist ear mej kōn eō. Inaaj lo turin mejān ijo jikin ṃōṇōṇō. O inaaj lo ilo aiboojoj, inaaj lo e juon raan. Etan aō lo e kiiō bwe marok ej kōjepel eō. Ak raan eo eṃṃan ej itok. Eṃṃan ej aet, juon iien, juon raan. Inaaj lo an aiboojoj. O aet, inaaj lo turin mejān ijo jikin ṃōṇōṇō. O inaaj lo ilo aiboojoj, inaaj lo e juon raan. Ñe būroṃōj, ñe būroṃōj enaaj juon iien lañlōñ eḷap. Iien lañlōñ eḷap. Ñe aolep iaḷ enaaj jiṃwe. Im marok erom meram. Aō aet, inaaj lo turin mejān ijo jikin ṃōṇōṇō. Inaaj lo ilo aiboojoj, inaaj lo e juon raan. Eoon 4, aet inaaj, aet inaaj lo aō Ri-lọmọọr. Inaaj lo e im ṃōṇōṇō. Inaaj lo im jeḷā e. Inaaj lo e kōn ṃōṇōṇō, Jisōs Kraist ear iọkwe eō. O aet, inaaj lo turin mejān ijo jikin ṃōṇōṇō. Inaaj lo ilo aiboojoj, Ṃae āindein Irooj juon raan kōm naaj lo eok ṃool kōn armej rein aṃ. Ṃool kōn rein ṃōttam rej kobatok ilo live stream in Irooj, ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan kajjojo iaam. Kōjeraaṃṃan platform in an media, kwōj kōjeraaṃṃan jerbal in aṃ ñan kededekrōk im tōpar armej ro rej aikuj lọmọọr ijoko jabdewōt ilo kona ko emān ilo peḷaakin laḷ in. Irooj ña ij jar bwe jabdewōt eo ej kobatok im ṃōttam ilo service in, kwōn ioone kōn men in aikuj eo an. Aje wōj kajjojo iaam ilo etan Jisōs. Aolep ren ba, amen. Etke jej jab leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj? Jete kōjro en roñjake naan an Irooj? Ekwe, āinwōt aō ba, kōjeañ ar lukkuun kọkkure iien eo, iien ko ad. Im iban lukkuun bōk eḷap iien. Ewōr juon naan kōjeañ en kar roñjake jān naan ko an Irooj. Im men in aorōk bwe jen roñjake. Ak iban lukkuun etal ilo aolepen point in kōnono kein aō bwe edik iien kein adeañ. O, ñe ewōr juon aṃ Baibōḷ, ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kōpeḷḷọk ippa ñan bok in Malakai. Āinwōt amieañ meḷeḷe, ejejjet juon quarter im iaikuj kōnono kōn naan in juon ṃōttan joñoul. Anōn juon ṃōttan joñoul? Anōn? O. Ñe an Anij, kōjeañ itok im lale etke Anij ej ba bōktok bwe an. Malakai 3 jebta. Jenaaj lale kōn aorōkin juon ṃōttan joñoul. Im ta eo ej waḷọk ñan ri Kristian ro rej kōḷḷā ṃōttan joñoul im ro rej jab kōḷḷā ṃōttan joñoul. Jet iien elōñ pastor rej ṃakoko in kōnono kōn ṃōttan joñoul. Kwōn ba unin, rej ekkōl ñe armej ro renaaj diwōjḷọk ak illu. Ekwe naan kein ke ejjab aō, an Irooj. Jete ej errā? Jete ej errā? An Irooj naan kein. Ikōṇaan kakememej kōjeañ jān naan kein. Bwe armej ro an Irooj rej aikuj in kōḷḷā juon ṃōttan joñoul. Jekdọọn ia eo kwōj pād ie, jekdọọn wāween income eo kwōj bōktok ñan kapijuknen eo aṃ. Ijo an Anij ej aikuj in etal. Jete ej errā? Jete ej tōmak men in? Ekwe, Malakai 3 jebta, 6 eoon ñan 12. Kōjeañ ṃōk kōnono ippān doon eoon kaṇe. 6 ñan 12, elōñ eoon kaṇe kōjeañ naaj etal ie. Inaaj bōktok wōt juon iaan point kaṇe ñan kakememej kōjeañ kōn ta eo Anij ej ba kōn ṃani in, ṃōttan joñoul in an ej ba jen bōktok ñan iṃwe iṃōn. 3 jebta, 6 ñan 12 eoon, ñe eṃōj aṃ loe ilo Baibōḷ blue ṇe, jete ewōr an Baibōḷ, ba amen. O, jen ṃōk kōnono kiiō, kōnono ippān doon. Amen. Ekwe, Anij in ej ba, bwe ña Irooj ij ba iban oktak. Kwōn ba Anij eban oktak. Anij eo an Ebream, Anij eo an Jekob, im Anij eo arro rainin eban oktak. Ej ba koṃwin bōktok ṃōttan joñoul ko ami bwe en wōr ṃōñā ijo. Ekwe, juon in kajjitōk ijin. Ej ba, ak koṃ ar kọọte eō. Eita ṃaik eo aō, āinwōt edikḷọk. Kaḷapḷọk bwe ren roñjake. Im inaaj, ej ba koṃ ar kọọte eō. Im jej kajjitōk, ak koṃij ba ekōjkan am kar kọọte eok? Okay. Kōjeañ ar riiti, ej ba ilo ami kalikjab juon ṃōttan joñoul ko ami im men in leḷọk ko jet. Edik iien, iban etal ilo aolepen. Inaaj bōk wōt juon iaan point kaṇe. Point nōṃba 1. Ej ba Anij ej katmene bwe ri Kristian ro ren jipañ im kōḷḷā ṃōttan joñoul ñan tempeḷ eo. 1 Korint. Jouj im ālōkḷọk ippa ñan 1 Korint. Paul in ej kakeememej armej rein ilo Korint. Ri Kristian men rein. 1 Korint, 16 jebta. Jouj im lale, ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono. 16 jebta im 2 eoon. Ej kōnono naan kein, jouj im lale, ej ba ilo raan eo ṃoktata ilo wiik otemjej, jabdewōt iaami otemjej, kwōn ba otemjej. Ij jab roñ, kwōn ba otemjej. Meḷeḷein kwe im ña, ri Kristian, ej kōnono kōn kōjeañ. En kōṃōkajḷọk iaan ña ippān āinwōt an jeraaṃṃan kake, bwe en ejjeḷọk aini ñe ij iwōj. Ej kōnono, Paul in ej kōnono kōn wāween an armej ro ak ri Kristian ro bōktok ṃōttan joñoul ko aer. Jouj im lale 2 Korint 9 jebta im 6 ñan 8 eoon, ej ba ij ba men in, eo ej jeer enaaj kōlmarok, enaaj barāinwōt ṃadṃōd kōlmarok. Eo ej jeer kōlmarok enaaj ṃadṃōd kōlmarok. Eo ej jeer im jeer ine eo enaaj jeraaṃṃan. Im jabdewōt armej eo ej pepe ilo būruon, āindein en leḷọk jab kōn kōlmarok ak ṃakoko, bwe Anij ej iọkwe armej eo ej ṃōṇōṇō in leḷọk. Kwōn ba Anij ej iọkwe eō. Ij jab roñ, kwōn ba Anij ej iọkwe eō. Kwōjeḷā, leḷọk ñan Irooj ke. Elōñ ri Kristian ke, ña ij quote naan ko an ri jeje in. Ej ba elōñ armej rej ṃakoko in leḷọk kōnke rej ba ejabwe ippāer. Ejabwe. Naan in ejabwe, kwōj kwaḷọk ke Anij eo aṃ ejjab ṃweiie. Jete tōmak ke Anij eṃweiie? Anij eṃweiie ke? Ekwe ej ba koṃwin bōktok ṃōttan joñoul ko ami. Hibru 7 jebta 6 eoon, Paul ej kōnono naan in ba, kien eo eṃṃan im ri Livai ro rej, pris ro rej kōḷḷā ṃōttan joñoul. Meḷeḷein Ebream ekar kōḷḷā ṃōttan joñoul. Kwe, kwō jinen Ebream. Ña, ña ij jinen Ebream. Jej kōḷḷā ṃōttan joñoul. Ilo 2, 3 iiō emootḷọk, ña ikar pepe ippa make āinwōt juon eo me ej bōk wōṇāān ilo jikin job. Ikar pepe bwe ña in increase wāween aō leḷọk ñan Irooj. Ḷapate lōñtak jidik. Bwe en jejjet naan ṇe me Jisōs, Baibōḷ ej ba, koṃwin idajoñjoñe ṃōk ña. Koṃwin test eō. Anij ej ba, koṃwin test ña. Lale eok joñan aō naaj kōrọọl wōj ñan eok. Im ālikin iiō kein iḷọk increase leḷọk aō, ij jab ba bwe kōnke ña. Iḷọk increase ke, Anij eḷapḷọk an letok jeraaṃṃan ko ij aikuji. Jete ej errā? Ñe kwōnaaj leḷọk ñan Irooj kōn naan eo ej ba jab kōn kallimarok ak ṃakoko, Anij ej yokwe armej eo ej leḷọk. Iññā, ña ij lukkuun kōnono ṃool ñan koṃeañ. Increase e leḷọk aṃ ke kwōj kwaḷọk ke Anij eo aṃ eṃweiie. Enaaj kajepḷaakwaj ñan eok ta eo kwōj leḷọk ñan e. Amen ke? Amen ke? Aolep. Ejjab aō naan kein, an Irooj. King David, juon king, ekar leḷọk ñan Irooj. Ekar kajjitōk ippān armej rein bwe ren jipañ e kalōk tempeḷ eo. Im ear jar ñan Irooj im kwōjeḷā ta ear waḷọk? Anij ear kalōk tempeḷ eo. Kōnke armej ro raar ṃōṇōṇō in leḷọk. Jet iien jej leḷọk im jej kajjitōkini etke jej leḷọk. Epād ijo, ej ba, koṃwin bōktok ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃ ar kọọte eō. Im kwōj kajjitōk, kōjeañ ej kajjitōk, ikijkan aō kar kọọte eok Irooj ilo ami kalikjab juon ṃōttan joñoul ko ami? Elukkuun dik iien, ak kōjeañ kar uñūri kōn aorōk in ṃōttan joñoul im ta ej waḷọk ñan armej ro rej ṃōttan joñoul. Baibōḷ ej ba jeraaṃṃan enaaj etal ñan ippāer. 2 Korint 9 jebta 6 eoon, Paul ej kōnono naan kein ej ba, ak ij ba men in, eo ej share in kallimarok, enaaj barāinwōt ṃadṃōd kallimarok. Eo ej share im reap, enaaj ṃadṃōd jeraaṃṃan. Kwōn ba jeraaṃṃan. Kwōn ba jeraaṃṃan. Jete kōṇaan jeraaṃṃan? Leḷọk ijo an Irooj. Leḷọk. Jete ri jerbal? Leḷọk ijo an Irooj. Paycheck eo aṃ, aṃ, kwōj ba aṃ, ejjab aṃ, an Irooj. Ear kōjeraaṃṃan eok kōn job eo aṃ. Amen ke? Kwōnaaj ba rikaki eo ṇe ej kōnono rot. Ij kōnono ṃool ñan eok. Kōnke ña im jea experience e, ña iḷak kōṃṃane ñan Irooj ke, ij ḷabat aō leḷọk ñan Irooj kōnke Anij enaaj letok ñan eō. Ña ij jab āliklikin kwaḷọk naan in. Iḷak leḷọk ñan Irooj kiiō ke, ij leḷọk enañin half percent in paycheck eo aō. Kōnke ña ijeḷā ke Anij enaaj letok. Anij eṃweiie. Anij eṃweiie. Jouj im lale Pilippai 4 jebta. Ejorrāān armej ro an Irooj, kwōn ba bwe rej jab pokake ta eo Anij ej ba. Amen ke? Ej ba rikaki etke ewaḷọk men kein ñan kōm? Ejjeḷọk ṃōñā ilo kapijuknen, ejjeḷọk men eō. Jej kọọte Irooj. Amen. Men eo Anij ej letok ñan kōj, ej letok im enaaj bar bōke ñe ejjab jejjet ad kōjerbale. Jete ej errā? Pilippai 4 jebta 19 eoon. Ña ikar itok im lale wāween ad leḷọk ñan Irooj, lale bwinbwin ko an armej ro me rej lale men ko ṃōttan joñoul kadeañ. Eṃōj an drop jān jimattan ñan 3% in ri jerbal rej likūt ṃōttan joñoul ko aer. Etke? Ekwe. Lale naan ṇe an Paul. Rej kajjitōkini ta eo rej leḷọk. Baibōḷ ej ba leḷọk im jab ḷōmṇake. Bwe ñe kwōnaaj leḷọk ñan Irooj, im men eo kwōj leḷọk ñan Irooj, kwōj jab inepata kake. Kwōn ba unin, Anij ej monitor e ta eo kwōj leḷọk ñan e. Amen ke? Ejjab ri lale ṃani eo, jab ri jeje eo, Anij eo eḷapḷọk an radar laḷtak im ej lale ta eo kwōj leḷọk ñan e. Ñe kwōj leḷọk edik, okay, ejeḷā kōn joñan leḷọk ko ad. Ejjab aorōk eo in ewi joñan aṃ leḷọk ñan Irooj. Aorōk eo in pokake ta eo ej ba. Amen ke? Ejjab aorōk eo in ewi joñan aṃ leḷọk ñan Irooj. Aorōk eo in ej ba koṃwin bōktok. Anij ejjab demand, ejjab ba kwōmaroñ ke jouj, ej ba koṃwin bōktok ñan tempeḷ. Kōnke ṃani in ke ejjab ad, an Irooj, jejjab kajjitōkini. Pilipai 4 jebta 19 eoon, edein eoon im ña ij bōjrak ijin. Im jadeañ kij awa ko an niñniñ in me ear kōḷḷāik ṃwiin. 4 jebta 19 eoon, jouj im ālōkḷọk, Pilipai. Ñe eṃōj aṃ loe, kwōn ba amen. Kwōn ba aō Anij. Kwōn ba aō Anij enaaj kake ami aikuj otemjej ekkar ñan ṃweiie im aiboojoj ilo Kraist Jisōs. Kwōn ba Anij enaaj kake ñan eō. Ekwe, etke kwōj dāpij ṃōttan 10 eoon ke enaaj kake ñan eok? Toon wōt aṃ dāpiji, toon wōt an naaj lañ dāpiji. Amen ke? Dāpiji bwe Anij en bar jipañ eok dāpiji. Im jero naaj lale wōn eo enaaj win. Kwe ke Anij? Baibōḷ ej ba ej bōk ta eo ekar letok ñan kōj. Ñe jejjab pokake naan ko an, ej bōk kōjeraaṃṃan ko jān kōj. Elōñ wāween an Anij kaliaik kōj ilo ad kalikjab ṃōttan 10 ko ad. Nōṃba 1, emaroñ itok ilo family. Emaroñ itok ilo nañinmej. Jete ej errā? Jete ej errā? Elōñ wāween an kọkkure mour ko ad ilo ad kalikjab ṃōttan 10 ko ad. Okay? Kwōnaaj ba rikaki ekajoor. Ekwe, naan kein an Irooj. Ña ikōṇaan bwe kwōn jeraaṃṃan im ij kwaḷọk ta eo Baibōḷ ej ba. Bōktok ñan tempeḷ eo an Irooj bwe en wōr ṃōñā ijo. Leḷọk, jooni, kōṃakūtkūti, Baibōḷ ej ba enaaj jebwaj ṇa iubaṃ. Leḷọk ijo an Irooj. Wōn ro rej leḷọk? Kajjojo armej. Jabdewōt iaami. Ñāāt? Raan eo ṃokta ilo wiik. Raan ta eo ilo wiik? Raan ta eo ilo wiik, ṃoktata ilo juon wiik? Kwōjerbal Ṃande, kwōjerbal Juje, kwōjerbal Wōnje, kwōjerbal Taije, kwōjerbal Bōḷaide, Sande eṇ. Iien eo kwōj bōktok ṃani eo an Irooj ñan tempeḷ eo. Āliktata jouj im ālōkḷọk ñan bok in Sam kaṇe an Devid. 37 Sam. Im inaaj bōjrak ijin. Ilo iọkwe, ro jeiū im jatū. Sam 37, 25 eoon. Ewōr ruo armej ikōṇaan waanjoñak kōn mour ko aer kōn leḷọk. Juon iaer kōjeañ lukkuun jeḷā kajjier. Aolepāer. Inaaj example kōn juon deacon. Ilukkuun jeḷā kajjien, bōlen kwōmaroñ jeḷā kajjien. Deacon Ermai me ej pād Mājro. Deacon in ekar juon ri-būruuṃ ilo bank. Kar jerbal an ke kōjparok men ko ṃweien bank im āinwōt ej itoitak im kōṃṃan collection. Ejjeḷọk juon title emaroñ bōke bwe ekar ejjeḷọk experience ippān. Ak juon iien ekar etal ippān rikaki eo jemedeañ me ejako im ba, rikaki, ewāween aō naaj leḷọk ñan Irooj ke ejabwe wōṇāō? Im rikaki eo ekar kwaḷọk wāween an leḷọk. Deacon in emaroñ alwōje aō kōnono kake ak enaaj errā ippa. Deacon in ekar leḷọk ñan rainin kōjeañ ej kōnnaan lowaan ṃwiin ejja in wao jān an leḷọk juon ṃōttan 10 an Irooj. Im kwōjeḷā deacon in, ṃōttan ḷōṃaro me routej ilo Bank of Marshall Islands, Im ej own ṃōn wia. Unin tiljek in leḷọk ñan Irooj. Eo juon, elōñ iar rejḷọk kajjien. Ej pād awa ippān rikaki Matt. Renañinmej, handicap. Ak ālikin an leḷọk ñan Irooj im jab likjab in leḷọk kōḷmānḷọkjeṇ 10 an, likao in ej supervisor. Jān app, armej reṇe me rej ba rejjab katimine ke en kar bōk jerbal ko reutiej. Ak kōn an leḷọk ñan Irooj, ej juon supervisor ilo jikin job. Unin tiljek in leḷọk kōḷmānḷọkjeṇ 10. Jete ej errā? Im ñe kwōnaaj tiljek ñan Irooj, ña ij ṃool ñan eok, Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. 37 Sam 25 eoon. Eṃōj aṃ loe, kwōn ba amen. Kōnono ṃōk ippān doon, 37 Sam 25 eoon, kōnono kiiō. Jān ñāāt, jān ñāāt in an Irooj pād ippaṃ? Jān ke kwaar inono ilo lọjien ṃaṃa, Baibōḷ ej ba ekar jab likjab jān eok. Ñan kiiō kwōrūtto ak an ajri ro nejin wōrḷọk kijeer. Reiwōj ñan ajri eo nejiṃ im ba kaṃṃoolol Irooj. Anij eo ej kake, jete ej errā? Oktak wōj ñan armej turin im ba Anij ej kake ñan eō. Etke jej jab leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj? Okay. Āinwōt ṃōttan 10 eo. Leḷọk ñan e bwe an. Men ko an Anij, leḷọk ñan Anij. Men ko an Jisōs, leḷọk ñan Jisōs. Jen jutak ippān doon, jen. Music, letok juon al. Ilo ad jutak ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Ṃokta jān aō kōjeṃḷọk service in ad, ikōṇaan bwe jen kōṃṃane juon kajjitōk ñan kōj. Ekōjkan bwe ña in tiljek in kōḷḷā ṃōttan 10 an Irooj? Kajjitōkin eok make, ña ij juon ri job. Ij bōk jeraaṃṃan, Irooj ej kōjeraaṃṃan eō. Ta eo in leḷọk ñan Irooj? Ekōjkan bwe ña in leḷọk? Tiljek kake. Ṃokta jān an music wōnṃaanḷọk wōt, ña ij bōktok juon bwebwenato lukkuun ṃool. Ekōjak aṃ naaj roñjake, ak eṃool bwebwenato in. Ḷōṃarein $100, $50, $20, im $5, im $1, im ḷak wōd aṃ ḷ10 jāān im ḷōṃaro. Rein kar itok im ain doon ilo juon jikin im kajjitōkin doon. Im ḷak wōd aṃ ḷōṃaro ej ba, $100 kwōj itok jān ia? Ej ba ikar pād ilo mall eṇ, ña ikar wia kijen likao raṇ ṃōtta, koṃeañ ar kaikujkuj. Ej itok $50, ak kwōjeḷā $50 kwaar pād ia? Iar pād McDonald. Ña ikar treat e likao raṇ ṃōtta. Ej itok $20, ḷōṃaro bar kajjitōk, ak kwōjeḷā $20 kwōj itok jān ia? Ikar pād Walmart. Ikar wia jet aō aikuj. Ijab jar bwe ikar aikuj etal ñan Walmart. Eitok ḷeo an $5, rekajjitōk in, ak kwōjeḷā kwaar pād ia? Iar wia 5 koḷa ilo gas station eṇ ilo KC. Eitok ḷajuon taḷa aṃ, ḷọkwōd aṃ, ḷaḷalem jāān im ḷōṃaro ṇe. Reḷak itok ḷōṃaro rekajjitōk, ak koṃ ia ḷọk, iar pād ia? Kōm ar pād ṃōn jar eṇ. Kōm ar leḷọk ñan Irooj juon taḷa im 10 jāān im ḷalem jāān. Ñe Anij eo ad ekar dāpij mour ko ad jān tūriti āinwōt ad tūriti kōj make. Amen. Jete ej errā? Irooj, koṃṃool bwe kōm maroñ rōjañ doon, kakememej doon jān naan ko aṃ. Eñin wōt men eo ej kōpeḷḷọk wūntōn lañ ilo aṃ bōktok ṃōttan joñoul eo aṃ, ejjab aō, ejjab an jabdewōt, aṃ Irooj. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ, ri jerbal rein, aolep rein rej lewōj ijo ñan jerbal eo aṃ. Ḷapḷọk aṃ kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ āinwōt aṃ kalliṃur. Irooj, koṃṃool bwe jabdewōt eo ej lewōj ñan eok kwōj ba kwōnaaj kōjeraaṃṃane. Jooni im kōṃakūtkūti im enaaj jibtok iuboñ. Jeraaṃṃan ko kwōj letok ñan kōm, koṃṃool Irooj. Kōjeraaṃṃan aolep armej rein. Kōjeraaṃṃan er. Leḷọk ñan er tiljek in lewōj ñan eok. Irooj, kwōj kajjitōk kōm, ak koṃ ar kọọte eō. Im jej kajjitōk ekōjkan aṃ kar kọọte eok Irooj ilo aṃ kalikjab ṃōttan joñoul ko ami. Hallelujah, Irooj. Irooj, kwōj lo lewōj ko am. Kwōjeḷā ta eo kōmij lewōj ñan eok. Hallelujah. Irooj kōn aolepen būruō. Eṃṃan, bar juon ippān doon. Jān lōñ ñan ṃaan, jān al ippān doon. Leḷọk ñan Irooj. Leḷọk būruōn make. Jabdewōt ilo ad leḷọk. Kōmatḷọk ñan Irooj kōn aolepen būruōn. Leḷọk ñan Irooj kōn aolepen būruōn. Jooni kōṃakūtkūti im enaaj jibwōj ñan eok. Koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Jeraaṃṃan, jeraaṃṃan ej jibwōj ilo kwe. Koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Jooni ippān doon, jān lōñ ñan ṃaan. Leḷọk ñan Irooj kōn aolepen būruōn. Jooni kōṃakūtkūti im enaaj jibwōj ñan eok. Koṃṃool Irooj. Ilo an kōjañjañ in itok ilo juon ainikien eṃṃan. Ri Kristian rein ren jillọk ilo ad jillọk ippān doon im jar. Ejjeḷọk kwōj reito reitak. Aolep bar otemjej rej jillọk im ej otemjej kilōk. Ilo aō kōpeḷḷọk lokatok in iṃaan jabdewōt eo ekar kobatok ej aikuji Jisōs ilo mour an. Kwōpād ke ijin, jouj im wōnṃaantak. Ilo an ejjeḷọk ej reito reitak, aolep bar rej jillọk im ej otemjej rej kilōk. Ri Kristian rein ren jar kōnono ñan Irooj ṃokta jān ad kōjeṃḷọk service in ad ilo jibboñōn in. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk, leḷọk mour an ñan Jisōs? Ilo an music wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo juon ainikien eṃṃan, ilo ad karuwainene, dāpij wōt Jetōb in eṃṃan ijin. Ewōr ke juon ekōṇaan leḷọk mour an ñan Irooj? Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk? Jouj im ṃōkaj. Hallelujah, Irooj. Ewōr ke juon? Jerbal ñan e. Anij an ro jiṃṃaad ro remour, Anij an ro jekdọọn. Ak kōn ña im donikun im naaj jerbal ñan e. O jekdọọn ijo laḷ, im jekdọọn ijo laḷ, im jekdọọn ta enaaj kōṃakūt eō. O meñe en jebar bōk, o ālikin barāinwōt ña eo. Ak inaaj juon likatōttōt kōn ej ba. O ak inaaj juon likatōttōt kōn ej ba. Ekwe, ij tōmak aolep ej pojak in iioon Jisōs ñe enaaj itok ilo aiboojoj eo an. Jen jar. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn juon naan bar kōṇaan bwe kōmin kakememej doon kake. Koṃṃool kōn armej rein aṃ, aolep rein kōm otemjej kōm ar kobatok. Koṃṃool kōnke jeraaṃṃan kōm jeḷā ej itok jān wōn. Ejjab itok jān eañ im rak, ak ej itok jān kwe Irooj. Koṃṃool kōn job kein am. Koṃṃool kōn aolepen ri jerbal rein im rein rej bōk jeraaṃṃan. Koṃṃool kōnke kwōj Anij in kōjeraaṃṃan. Koṃṃool pād ippem. Jipañ kōm Irooj ilo am itok limo tiljek in lewōj ñan jerbal eo aṃ. Ṃool Irooj, joḷọk am bōd. Elōñ iien kōmij kalikjab lewōj ko am ñan eok, joḷọk am bōd Irooj. Ṃool Irooj. Ṃool Irooj. Bar juon, kōtḷọk bwe, kōtḷọk bwe eḷaññe ro reḷap rej buñ iṃaō, kōtḷọk bwe wōt mijeljel en tọọre aolepen būruō. Inaaj pād wōt im jelṃae aolep problem ko ilo aō jutak. Edeṇe, kōtḷọk bwe, kōtḷọk bwe eḷaññe ro reḷap rej buñ iṃaō, kōtḷọk bwe wōt mijeljel en tọọre aolepen būruō. Inaaj pād wōt im jelṃae aolep problem ko. O ilo aō jutak ioon dekein iọkwe eo aṃ. Ilo aō jutak ioon dekein iọkwe eo aṃ. Etke jej jab leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj? Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Kōjeraaṃṃan kajjojo iaam. Koṃṃool. Pād ippām ilo rainin, ilo aolep ṃakūtkūt kein kōmij kōṃṃani. Kōnke etaṃ en aiboojoj, etaṃ eo en utiej ilo men otemjej kōmij kōṃṃani. Āindein kōmij jar ba koṃṃool wōt. Aolep ren ba, amen and amen.